Аицлабра иалагаанӡа ашкол хәыҷқәеи аӡбаҩцәеи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Тҟәарчал иҟоу Владислав Арӡынба ибаҟаҿы. Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба абаҩхатәра змаз ҵарауаҩын, ижәлар рҭоурых бзианы идыруан. Владислав Арӡынба ироль аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы акәын изызкыз Тҟәарчал имҩаԥгаз аконкурс. Уи рхы аладырхәуан ашкол ақалақь ахәыҷқәа рыдагьы, араионтә школқәа рҟынтә аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәагьы. Дара ирыԥхьон Аԥсны раԥхьатәи Ахада изкны иаздырхиаз ажәахәқәа. Аицлабра иалагеит ацәҭаԥсарала. Уи ала еилкаахон ашкол хәыҷқәа рықәгылара аишьҭагылашьа. Ас еиԥш иҟоу, ҳәарада, аҵаҩцәа рзын ари даара акрызҵазкуа усуп, избан акәзар, аҵаҩцәа ирыланааӡоит аԥсадгьыл абзиабара, ишдыру еиԥш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба инарҵаулан дымдыркәа Аԥсны аҭоурых уздырӡом ауп иаанаго. Абарҭқәа зегь хкыс иҟаҵаны, есышықәса, сынтәа быжьшықәсоуп ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә мҩаԥаҳгоижьҭеи. Аицлабра иалахәын 10 усумҭак. Урҭ ирыцын инарҵауланы аус шыруаз аазырԥшуаз атәы видеонҵамҭа. Иара хықәкы хадас иамоуп аҿар аҭоурых радыԥхьалара. Иреиӷьӡоу ажәахәқәа ралхраан ажиури хшыҩзышьҭра зырҭоз амилаҭ раԥхьагылаҩ иԥсҭазаара аҟынтәи афактқәа рымацара азааҭгылара акәӡамызт. Убас Аԥсны аԥхьагылаҩ илшарақәа ртәы здыруа ауаа ирыҿцәажәон. Иҟоуп ахәыҷқәа еиԥшны изҩыз. Иҟоуп аӡәы иҟазшьа, иқәгылара, ицәажәара, нас иара иалихуа азанааҭ убри иазыҟаҵаны иҟоу иаҳа деиӷьуп, ҳәарада. Ишьақәҳарӷәӷәеит абри сынтәа нахыс ҳәа убысҟан абри аҩыза атематика аҭаны ашкол хәыҷқәа, ашкол иалгақәо абас ареферат рыҩларц, убысҟан иҳаӡбан, иахьа уажәраанӡа анықәгара ҳаҿуп. Есышықәса ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәуеит ауаажәларратә усзуҩцәа, анаплакқәа реиҳабацәа, ашкол хәыҷқәа. Аҿар ртәыла афырхаҵа Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсҭазааратә мҩа иазааҭгылон. Алан Аршба иҳәоит, аҭҵаарақәа анымҩаԥигоз, Арӡынба иԥсҭазааратә мҩа иара ихы игәаҟынӡа ишнеигаз, иаԥхьаҟагьы ҭоурыхҭҵааҩыс дҟаларц шиҭаху, уи азоуп ари атемагьы зышьҭихыз. Агәра ганы сыҟоуп, адунеи аҭоурых ыҟанаҵ уи ԥсраҵәра иқәымкәа дшыҟало. Ҳара насыԥ змоу жәларуп, избанзар, ҳажәлар дрылиааит зыхшыҩ ӷәӷәаз, зполитикатә гаӡара ҳаракыз аԥсуа хаҵа Арӡынба Владислав Григори-иԥа. Аҵаҩцәа ражәахә аныхдыркәшоз аламҭалазы аӡбаҩцәа ртема иадҳәаланы азҵаарақәа рырҭон, иаҳа еиӷьны иазыҟаҵо иалхразы. Ҳамҭак аҳасабала хҭыԥк аиааира згаз рыбжьара иҭаиршәит 20 000 мааҭ. Иара убасгьы ирызшахеит Владислав Арӡынба изку агәаларшәаратә ҳамҭақәа. Тҟәарчал имҩаԥысыз Владислав Арӡынба ироль аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы иазкыз аицлабраҿы аиааира игеит Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Александр Чкадуа. Аҩбатәи аҭыԥ иҭаиршәит Тҟәарчалтәи аҩбатәи аԥшьбатәи ашколқәа рҵаҩцәа Ираклиа Кәарҷиеи Алан Аршбеи. Ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит Гәылбзиатәи ашкол аҵаҩы Ника Тҟьебучаа. Нала Чхинџьариа-иԥа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.